Da ni wedi bod yn ymarfer ers wythnos a hanner nawr, a mae pob beth yn mynd yn gret. Mae'r gwisgoedd yn dod at ei gilydd, mae'r dawnsio yn dod at ei gilydd, a mae'r actor yn gweithio'n galed ar y sgript, a dyn ni newid y sgript wrth fynd ymlaen. Dwi wedi arfer sgrifennu a cyfarwyddwr i'n cynhyrchiadau, a pan dwi'n sgrifennu, dwi'n trio rhagweld sut mae'r peth yn mynd i weithio ar y llwyfan, ond wrth gwrs, pan mae'r actorion yn dod mewn, a phob beth arall, mae'n syniadau cychwynnol yn newid neu'n datblygu neu'n cael ei addasu yn ôl beth mae'r actorion yn rhoi i fi o ran syniadau a symudiadau ac yn y blaen. Dwi wedi sgrifennu nifer o ddramau am ffigurau hanesyddol neu chwedlonol a sylweddoli rhyw flwyddyn neu ddwy yn ôl bod pob un o'r rheini am ddynion yn bennaf. Felly, ges i'n atgoffa o hyn a penderfynu mae un o'r menwod enwocau yn yr ardal mewn ffordd yn y gorllewin yw Jemima Nicholas. A felly nes i ddechrau gwneud lot o waith ymchwil, mynd ar ôl cyneuon o Sir Benfro a galawon o Sir Benfro, a mynd ar ôl chwedle a straeon o'r ardal a cyfuno rheini gyda hynny o hanes sydd gyda ni am Jemima Nicholas. Does dim llawer o hanes amdani hi wedi i chofnodi, felly dwi wedi trio olrhain neu creu hanes y Jemima ifanc mewn ffordd yn blentyn bach wedyn tyfu fyny gyda'i ffrindiau a wedyn gweld y newidiadau yn Sir Benfro a'r Ffrancod yn dod. Felly mae'n stori am ferch yn tyfu fyny a trio amddiffyn i hardal mewn ffordd.